Verse 1. I will praise you, O Lord, with all. Psalm 138, verse 1. Tabui sa cho? Tabui sa cho thai dai. Alungning sing rui Ravguangc ta thuan ni, sa da. Tabui sa ni alungning sing rui thuan ko, mei mei ta ko. Second Sunday ni, second Sunday ni. Last Sunday khou senior class rui na devotion ni sini tai tau dai. Last Sunday khou devotion ni na ram mai pui sa. Offering. Every last Sunday, offering up de, da. Mei ta muk lou riu, zam rui na, mei ta ni tau da na. Senior class nunc rui na, zai sui zai da o. Senior class nunc tai ready sw o mang thai e. Kumna sei hei, mei ba la sei hei, mei sei hei, Bible bam khat na zauc ni, John chapter 7 verse 24. Ni, pari ta na la ra lou ni da. Sudai. Fold your arms, sit straight. Na sa lum kai ta ni, ai mun, mun tuang pari ra lou ni da. Naniw rose thai dai. Rose mai bo. Rose mun mai ni. Naniw ken rose tui ni bo. Rose tui ni ni. Kum ta king sui da. Kum e ki ni rose kalun hawai ni. Hawai e ki kalun ning si tu. Thai da. Rose kalun ning si e min ni thai dai. Thai nge. Rose tu pari ra lou the. Rose ni kamei hei kalun hawai e sa na kamei hei guang the sai na. Ai di the kani khou alun hawai liangmei, amun hawai liangmei, ai di the azat tat liangmei na ni rose ni guang the sai na de. Guang mi thai da. Rose swmei tei ni, ai di the tuna ai liang ai na di the akhang sung se hawai ma the twna. Rose kamei hei kumna rose swna bam ni ta. Kumna bammei khang kadaeng khou cactus thai dai. Kasau kara ra mi mun ta thai dai. Cactus ni, hei tei kadaeng khou cactus mun ta ni puang bam ta de. Kumna khang cactus ta hou si ni, kasau kara ra pink bo. Beginners ta pink bo. Sini ta sui ni, cactus ni. Hei kum ta cactus tei kasau kara ra na si hak ma kadaeng khou kamei puang bam ta kum di cactus ni kamei sai tu. Mi kum ni cactus puang na mo, kareng na kai ka si hak ke, kasau kara ra, kamun ni hawai ma. Ai di the ai thu hawai hak ke, ai thu pung sui ri ri, heng heng, pink na ni suang suang hawai hak ke. Kamei tu kara na puang a, kumna, kamei hei cactus ni sa ka si hei ta de. Cactus lun ram si, kamei kasau hei ta, kalun ram si le, mi sai ram kasi kata ho kahaw de. Cactus ni khat bam ni ta de. Khat bam the tuai kumna, zan marai. Ni, tu ta hei kanai mi tu. Hei nai tau za nung sa si lo, pari ra nung hei. Nanai pari ra ni kha pui gam ni. Hei kumna cactus thai ni, cactus ni rose khat ni na cactus ram si nang kummei, ram si nang sau ram kai le, nang lun ram hau si le, nang tuang mun ni hau si la ma ai na the kani ram khou ha liang mai ni. Kummei hei kumna cactus ni hei kumna complain ra na swna mei, puang ma bam ta de rose a, kumna zan kha ra desert khou hei twna ni kumna zan. Dui hei kau guang e sai na ni, dui hei kau guang mi ganv khou, dui mak mi ganv khou, sudai, sui hei kau, sudai, mi zau, mi thai ti tuang e. Na mi zau, rose a ni, dui mak ta ri mi ta de. Kum tim tu ni zan kha ra dui mak hei khou kani khou de. Kumna dui mak kamei hei kalun hawai the ai, di the kani khou gay liangmei mun guang, an tak mi mak hei twna, cactus ta khat na complain sw bammei rose tu, zan kha tu dui mak na kamei hui sui kai tu. De, hui sui kai de kamei ringcthau na bam tu kapuang hawai mei tei ni, hui na, pui kai ta. Kummei ganv khou tabui sw bo cactus rui. Kamei rui khatna cactus ram si, kara, kasau ram kai, kamun tuang ram mau si, nang lun ram si, rose complain sw bammei cactus tei thu, kamei thu kalung khou dui nai tat tat tina, kamei thu ring ring rina, khuay rui guang, mei khou tei dui, kadui tei tip makmei ta de. Kadui hei tip mak bammei ganv rose hei how the twna. Ai cactus hei, nzianlou na khang ni dui na tiilou o, nai the ta. Kum bang cactus tu kalung ni gay e twna. Kalung how si bam si kalung tu thu kalung ni gay e sa na ni cactus a. Kum timei zaeng rose thei kanina guay di ri lana kapuang si puang na lam guay kaina bammei tu. Hei khang ta cactus tu katuang dui ta. Tii o, akhang kanina tuang dui ta na tii o salou na ni. Rose ta tiilou ta ta kum ta na mei ring thau ta ta. Hei kummei zaeng rui mi tuang pary kaba thu, kalun how si e twna, ai tuang si e, hei pui tu kalun how si na, kanu gay ta ni, ai how si e, tuang si e twmei ta sw riu. Kalun how si bam sini, kalung ni gay de, sa tuang de, mi pary rui de. Hei kummei zaeng rui, do not judge according to appearance, sa si. Ni lun khou na karui, lun khou na rui, ai pui ta kalung ning si, how si e, kalun ning si le, twna niu, sa nuang ding e ni. Kum mak dai, pei ban how si ra rai pui pa ta, ai pui lung si hak za, kapuan na piu si how si hak e, kakai lung si hak za e ni. Sa ra puni ngai ne niu tho. Ni pei ban how si kum sa sa ma, kum kakhat ni kakhat ma, kakhat ni ni, kum e ki hei pui ta nang, ta ta mi ka, kaphai ban how si how si kakai tu lung gay ni, tu ni ni mei tu na ma luxurious life khou lung bam ni ta de. Hei kummei zaeng rui, do not judge by its appearance, sa de. But never judge the person ni, never judge the person the way they look, sa si. Maansei khat na ta sini, kazau karui, kalun liang karui, judge sw riu sa de. Gan ta tha, hei tei nangniw Matthew chapter 7, 1 to 3 khou tei ni how puni, kamei, kamei ta, kamei, kamei phang puni de, nang maansei khat na ta si judge sw riu sa tuang de. Na ai sa tu, tuang memory verse rui kailou, John chapter 7 verse 24 ne, do not judge according to appearance, but judge with Christ's judgment, sa si. Nchumhmei tuang judgment rui, judge sw ta de. Sw dai, thei khat tiak tiak sw pa, hei pui tu kummei pui de, hei pui tu lung gaymei pui e, hei pui tu kachak thaymei pui e, judge sw ta. Nang thei khat mak si kalun how si the, hei pui ta lung si e, hei pui ta phuam mak nga kakai na tu hou ma la ni, kamei kapiu hou ma la ni twna judge sw riu sa de. Gan ta dai, nangniw rose sw ni ni cactus sw ni bo. Cactus kalung ni gaymei tei kum o dai. Kapaeng how si sini lungning kaluak gay na de, Ravguangc thu, kapaeng zauc mak ge, nangniw lungning kazauc ta dai. Kai ni, Ravguangc thu aniu lungning kazauc e, kum zan lungning gayna, ta no, tw tuang e de, sei tuang gan ta di ni. King dai, nangniw ni cactus kum puni ni, rose kum kapuang a, how si, how gay thekna puangmei tei, lasting sw mak ge, cactus kumna, niam lana, kapaeng how si bam si nang lungning thanna, lung e kha Ravguangc rui nzian e, tw tuang e de. Tu thi ni, ka the kumna aniu tau hei, class kai pa khou rap tum lou ka the, meic guayna class kai ta kha, meic guayna, fold your arms, join your hands, close your eyes. How dai? Close your eyes, na rak bammei nai e. Lung khou. Aniu ni swlou kan the, phone se sai hei. Aniu zauc guay na kani nang tuang lou kan the, aniu khang. Nang swnuhmei guay puni nang tigaylou e, gaysuak khang bammei guay puni nang ringclou tigaylou da ro. Nang nunc guay exam ni ta kai ta bam e, guay puni nang rui ting tiilou o. Hei nang ma sai hei Sunday school khou bam guaymei guay ni khou, kaipouc nang khou nang ting gay ta tiilou na. O Ringhmei Ravguangc kaniw ni, kaniw lungning gay lana, Ravguangc tanzian lana, kaniw lungning sing rui tanzian thaymei na nunc swna latpiumei na nunc sw ngam khang nang rui khalou o. Tau za nang rui class ta nimei khou, kaniw rui dinc pat nimei khou, nang rui ding tuang lana, ding tuang thanmei na kaeng rui sa patmei ganv khou alau nunc guay rui swlou thaylouna, kaniw tuang panty khou laalou lana piu lana, kaniw tuang panty khou phey ding gay ra makmei, lwmmei na nunc sw ngam khang, aniu sai gayna Sunday rimei mung, guangna mei tuang Sunday khou ti gayna piu ta ngam khang, aniu guay ta lam luailou tho, twna mei tuang